Aluukkut ullumikkut TikTokimi, tassa una, liverlunga aallakaatitsivunga, saninnguanilu aamma assiliivippaanga, Facebookikkut, YouTubekkullu aamma liverlunga. Assit assigiinngitsut marluk atorpakka, TikTokimi tunuliaqutaqanngitsoq, filtereqanngitsoq, soqanngitsoq, taavalu Facebookimi tunuliaqutaa ersernerluttoq. Neriuppunga assitaa ajunngitsoq ilissinnut. Ullumikkut eqqartulaarniagara tassaavoq USA-mut tunngasorpassuit, EU-mut tunngasorpassuit, ernumasaarinerpassuit atorneqaqattaartut. Taamaammat allat malinnaatikkusukkussigit una likerisiuk, delerisiuk, aammalu soorlu Christina Hansen allareertoq, suminngaanniit peqataanersusi allanniarisiuk. Halai. Apeqqutigineqarsinnaasut arlaqassagunarsipput. Angaju qujanarujussuaq TikTokikkut aamma nassiussigavit. Taava Erik Larsen Nyborgimi malinnaavoq, Søren Olsen Petersen aamma torrak malinnaavusi Facebookikkut. Ullumikkut una immaqa siullermik taalaarusuppara Kalaallit Nunaat arlaannilluunniit ernumassutissaqanngilaq, saassunneqarnikuunngilagut, siorasaarneqarnikuunngilagut. Ernumassutit qanoq taassanerpara, nammineq pilersitaapput. Ersarissumik malinnaasoqannginnera immaqa ilutigalugu. Imaluunniit malinnaatitsisoqannginnera. Naluara qanoq taanna taassanerlugu. Alaaja Qaanaamiit taava qujaakitsoq. Pilluaritsi sassarsimanernut tamassi tikilluaritsi. Una aamma taapallalaarusuppara. Amerlaqaat massakkumut nalunaarnikut. Kisianni suli inissaqarpoq. Naleqqami sassarusukkuit. Kiista imaluunniit Qarsoq Messengerikkut TikTokikkulluunniit allaffigisinnaavasi. Kiista Fencker imaluunniit Qarsoq Høegh-Dam. Imaluunniit e-maili, mail aajusaq naleraq@gl atorlugu. Qujanarujussuaq Avi, taavalu aamma telefoni 34 50 00 ulluinnarni allaffiup ammanerani Nalerarlu oqalukkumallugu. Imaluunniit 34 52 35 aammaluunniit malanngaarsinnaannginnakku, nittartakkatsinniippoq aamma tassani. Hej, Julia. Halai, tamassi tikilluaritsi. Soorlu oqartunga, TikTokikkut, Facebookikkut, YouTubekkullu aallakaatitsivunga, assiliivillu marluk atorpakka. Taamaammat ilaatigut uunga isigiguma uaniittut immaqa akunnattuulaarsinnaapput, taanna ajuusaarutigaara, taanna kisianni ullumikkut atoqallassavara. Uteqqilaassavara USA nunatsinni soqutiginninnera. Danmarkimut siorasaarinikuuvoq assigiinngitsunik Trumpi. Nunatsinnuunngitsoq. Kalaallit ajortumik pillugit oqariartuuteqanngilaq. Kisianni soorunami nunasiaateqarsimasut amerlasuut suleriusertik ilisaralugu oqarput, aa, ajortumik pivaasi. Taanna ilumooqqissaannginnami. Amerikamiunit ajortumik pineqanngilagut soqutigineqarpugut. Qiviarussiullu una tusagassiortut, qujanarujussuaq Christina. Tusagassiortut apersueriaasiat uaniippasippoq. Aana apeqqutaasut tigupallalaarpara. Nunamik piginnittuussussaaneq eqqartuussiveqarnerlu qanoq piniarassiuk. Paasinngitsuulaarpara suna apeqqutiginerit. Immaqa namminiilivinnissaq eqqartorit. Taanna akilaarukku immaqa ingerlaqqissaanga tassanngaanniit. Kisianni Amerikamiit soqutiginninneq, Danmarkimiit uiverneq, EU-miillu immaqa imatut taallugu nunasiaatitseqarneq suli ingerlakkusukkamikku assut soqutigineqarneq malunnarpoq. Kisianni eqqaamasassaq pingaaruteqalaartorujussuaq avaqqutaarneqartoq ulluni makkunani tassaavoq pineqartilluta uagut peqataatinneqartartussaagaluarpugut. Itillimi isumaqatigiissummi 2003-meersumiit tamanna allaqqavoq. Danmark atsiornikuusaa. Danmarkillu taanna malinnagu. Taava uani immaqa apeqqut ataaseq tigusinnaasara Sisimiut aperivoq: Sooruna nutaanik naalakkersuisoqalersorlu tatiginnikkunnaartoqartartoq? Partiit amerlanerpallaalersuut. Ja, immaqa aamma taanna apeqqutaasinnaavoq. Birthe Nielsen allappoq aamma TikTokikkut: Neriuppunga qineqqusaalerussi tigussaasunik namminiilivinnissamut anguniarlugu eqqartuissasusi ilumut. Taavalu Anders Titussen allappoq: Sooruna naligiinneq suli, qanoq, pilersinneqarsimanngila pisiassanik allanillu kalaallinik nungussaanerunngila? Akunnattuulaarpunga qanoq paasisariaanersoq taannartaa. Kisianni tassa TikTokimi taakku kommentarit marluk ikkutilaarpakka. Taava Erik Larsen allappoq aamma: Trump eqqeersaanera ajortoqarpa? Naamik, aana pingaaruteqalaartorujussuaq. Immaqa tamaviisa eqqaamagunarparsi, aporfiuseqattaarsimasoq Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni. Inuiannik kalaallinik toqoraasunik Naalakkersuisut siulittaasuat nalilernikuuaat susoqarnikuunngilaq. Trumpi taava oqariartuuteqarpoq, ingerlaannaq suna tamaat aalassallunilu pivoq. Taamaammat, Malik Ikerasak Christensen, how are you, Pele Broberg? Allappoq TikTokikkut. Taamaammat eqqeersaanera uanga ataasinnguamilluunniit ajortussaatinngilara, taamatut inissisimanera. Pissanganartortaa uaniikkami. Inuit ilutsinni avissaartuunni pilersinniarsarigamikku ataatsimooqqusisut. Oqarneq ajorami suna ataatsimoorfigissaneripput. Danmarkimiittut ilaasa oqaatigivaat, danskit qallunaat kalaallit ataatsimuussasut. Sooq? Uagut ajortumik pineqanngilagut. Uagut namminiilivinnissatsinnik aqqutissiuisunik takkuttoqarpoq. Periarfissanik tunniussisoqarpoq. Atornianngikkutsigit uagutsinniippoq. Allaniinngilaq. Kisianni taanna malunnartorujorujussuarmik imatut inissinneqarpoq allaat killuussisunik inunnik taaguillutik, inuit inissillutik. Qanortoq taalara kusanartumik. Namminiilivinniaraanni kalaallit nunarput nammineq pigilerniarutsigu suleqateqarsinnaaneq tamatta suli ammaffigaarput. Qanorlu taava aamma killuussisumik taaneqarsinnaappat namminiilivinniat? Sooq nunatsinnik piginnittuuneq killuussisuunerussava? Taavalu sungiunneqarsimasoq malunnartumik, uanga pillunga oqaluttoqassanngilaq. Qinersisarpusi. Tamaviat qinersisarpugut kikkut sinniisoriniarnerlugit. Ajornanngitsoralaajuvoq. Taamaammat uanga massakkut qinersisartut sinnerlugit ilarpassui oqariartuuteqartarpunga Inatsisartuni. Allaat USA-miinnikuuvunga FN-imi Inatsisartut sinnerlugit. USA-miinnikuuvunga nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami angalallunga aamma Inatsisartut sinnerlugit. Taamaammat nasaq peerneqarneq ajorput, Inatsisartuunngikkuit. Kisianni inuit paatsuulaartarunnagaat inuinnartut oqalussinnaanngikkaluaraniluunniit kiffaanngissuseqarpugut aammalu isummersinnaatitaalluta. Taamaammat imaannaanngitsoq ingerlatsisoqaqattaarnera malunnartorujussuusarpoq. Facebookimi tigoqqaalaarlunga takulaarlugu, suna tullinnguukkiga. Naalagaaffinngornissamut taasititsinissamut itigartitsigassi. Massakkut Atassutip immaqa saqqummiunnikuusaa taanna eqqartorpaa Suulut Møllerip. Naamik, partiit sinneri tamarmik itigartinnikuuaat 2018-imi. 2018-imi uanga qineqqusaarnermi imatut siunnersuuteqarama tikkuussisumik taasititsilaarta innuttaasunik namminiilivikkusuppaat aappi naamiluunniit. To, angissappata nalunaarutigalugu danskinut isumaqatiginninniarnerit naammassippata Inatsisartunut taasissutigalugit Inatsisartut akuerippassuk innuttaasut taasitillugit taavalu tallimaattut tassa namminiilivinneq. Danskit suliassartaat Folketingimi. Taanna Atassutikkut aamma nikanarsaatigalugu itigartinnikuusaat uani qinigaaffimmi qaqikkaluarpaat tikkuussisumik tassani taasitserusulersimallutik. Taamanili uanga saqqummiuteqqaarakku isumaliorsimagaluarama imatut tikkuussisumik ujartuineq tassaassasoq ataatsimoorfigisinnaasatsinnik ujartuineq. Ingerlaannavik paasivara naamik pisariaqartinneqanngilaq tikkuussisumik taasitsineq. Namminiilivikkusuttoqarpoq. All right. Taamaammat Tikkuussisumik taasitsineq peerneqarnikuuvoq isumaqatigiissutigineqanngilaq. Tullia suliassarput tassaavoq nalunaarutiginera, namminiilivinniarnissaq. Tikkuussisumik-una ujartuinikuugaluartut Atassutikkut, taamaammat naalagaaffinngornissamut taasitsinissarput itigartitsisoqarnikuunngilaq. Tikkuussisumik misissuerusunneq. TikTokimi takkussuutilaarput, kisianni una tikumallalaarlugu Nukannguaq Christiansen, Itilli aftale atorneqarumanngitsoq iliuuseqartoqartariaqaraluarpoq. Arlaatigut iliuuseqassavisi? Soorlu ullumikkut Inatsisartuni Inatsisartut siulittaasoqarfiat qaaqqusivoq eqqumiitsorujummik pisoqartitsillutik IA politikkia immaqa assigiinngitsunik saqqummiutsinniaannarlugu nikeriartoqanngilaq, oqallisigineqanngilaq qanoq inissittoqassanersoq. Kikkut qanoq oqarnersut, kikkut peqataanersut taanna iserfiginianngilara. Kisianni malunnartorujuuvoq massakkut iliuuseqartoqarsinnaanngilaq naalakkersuisooqatigiinni. Isummertoqarsinnaanngilaq, ingerlaqqittoqarsinnaanngilaq. Uanga isumaga erseqqissaassutigilaassavarput taanna. Ajortualu uaniikkami massakkut periarfissatsialassuarnik tunineqarpugut nukittuumik inissinnissatsinnut naalagaaffittut inississinnaalluta-luunniit Free Association assigisaallu atorlugit, immaqa apeqqutigisaat taakku siusinnerusukkut, eqqartuussiviit ilaalu ilanngullugit, tigussanerigut assigisaallu. Kisianni Free Associationimik tigooqqaasariaqannginnatta, angerlaassisariaqannginnatta, suleqateqarluta ingerlanneqarsinnaagami. Taamaammat taakku imaannaanngitsorujuk inissipput. Aamma ilai takkussuupput apeqqutit, Itilleq aftale Parnannguaq Mølgaard, Itilli aftalemi isumaqarpoq danskit kalaallillu akornanni uagut pineqartilluta peqataasassasugut. Tassa taanna oqarluartaarutaasoq massakkut naalakkersuisooqatigiinni pineqartilluta ilaassaagut, og så videre, så videre. Itillimi atsiornikuusaa Hans Enoksen naalakkersuisut siulittaasuulluni, Per Stig Mølleriunngunarpoq danskit udenrigsministeriallu atsioqatigiissutigisaat qulakkeerniarlugu Kalaallit Nunaat pineqartillugu uagut peqataasassasugut. Taamaammat taanna pineqarpoq tassani. TikTokimi apeqquterpaaluit utoqqatserpunga, tulleriiaatingaatsiarassi taava angumersiniaalaassaanga. Danskit kalaallillu pisiassaatigut sooruna niuernikkut akisivallaaleqqasut. Tassa orsussamik akitsuinikuunerat naalakkersuisut aammalu takutikkusunnagu qanoq akeqartinnerat pisiortuigaangamik orsussaq akivia. Oorini aallerfittut atoramikkit. Taavalu aamma assartuineq aamma akitsornikuullugu, angallannerlu aamma akitsornikuullugu, taamaammat aamma ineqarneq akitsornialerpaat 75 procentimik ukiuni tulliuttuni. Iliarsi allappoq EU aalisakkanik pisassiissutsittuassavarput. Tassa taanna ullumikkut aamma uanga eqqartorpara tassa aalisarnermut inatsimut atatillugu uanga oqaatiginikuugakku, toqqaannaq. Uanga tulluartutut isiginngilara EU-mi pisassiissutinik tunniussisarneq nunatsinni arsaarinnittarniarutta aalisartut pisassaataanniit. Taanna eqqarsaatigilluagassaarpasippoq uanga piareersimavunga taanna allatut aaqqiiviginissaanut. Nunasiaatitut aamma EU-mi ilaasortatut ilaajunnaarnissaq piffissanngorsututut isigigakku uagut niueqatigiinnissamik ujartuerusukkatta EU-mut. Christina allappoq kalaallinik spiraalilersuineq meeqqanik arsaartuineq Danmarkimi. Tassa taakkua massakkut nikerialaarnikuupput, tassa taanna aatsaannguaq eqqaaneqartoq periarfissatsialaannginnersoq Trumpi soqutiginninneraa. Taamaappasippoq aamma eqqartuipput kalaallit passiinik suugaluarnerpoq, tassa imaappasiinnarpoq, bopælsattest passimiissasoq. Sumut killippunga. Ilinniarnermut paarlaateqaliinnarmik taallugu kusanaq kisianni naleqqitigippat. Naluara sorleq taanna pineqarnersoq tassani. Pia Nielsen allappoq qanoq iluaquteqassua nalilersortalerneqassappat kina qinersisinnaanersoq. Iluaqutitaatuaa uaniikkami oqaqattaartuaannavikkamik inuiaat kalaallit aalajangissavaat siunissartik. Qinersinermilu siunissarput aalajangertarparput. Kikkut sinnerluta iliuuseqassappat. Assersuutigalugu Qaalili Inuit Ataqatigiit utoqqatsissutaat inuiaat kalaallinngooq aalajangissavaat namminiilivikkusunnerlutik. Politikerinngooq taakku Aqqaluakkut aamma taasaqattaarnikuuaat, taakkugooq iliuuseqarnianngillat. Inuinngooq taanna suliarissavaat. Peqatigalugit og så videre, så videre. Kisianni qinersisarpugut repræsentativt demokratiimik taaneqartartoq. Tassa qinersereeraangatta inuit sinniisaat. Nuannarigaanni nuannarinngikkaluaraanni soorlu massakkut Inuit Ataqatigiit siuttuupput, Siumut tulliupput, uagut pingajuuvugut, Demokraatit sisamaat, Atassut tallimaat. Tassa inuiaat immaqa naamik Kalaallit Nunaanni najugaqartut taasisinnaasut danskisut innuttaassusillit taasiffiginikuusaat. Kisianni siunissarput ilumut taasarniarutsigu inuiaat kalaallit namminneq aalajangissavaat. Taava aamma nalunaarsugaasussaagaluarpugut inuiattut allatut danskiinnaanngitsutut. Danskinukua taavalu kalaaliorusuttuusaartut, akoorusukkamik pissaanermut taanna iluarinngikkaat. Imaanngitsoq allamiuluarnerusoq pisinnaatitaaffigivarput taamatut inissinnissaq. Aatsaannaqqinnaq apeqqut, Pilutaq Lennert Facebookikkut tigulaarpara allappoq: Dags Pele, Danmark cirka 15 milliardit nalinganut nunatsinnut aningaasaliinialerput. Taava suli Danmarkimut pituttornerulissaagut, qanoq isumaqarpisi? Nunatsinni aningaasaliilinngillat 15 milliardit tungaanut. Kisianni paasilluinnarpara taamatut apeqquteqaravit. Aap, tassa Danmarkimut pituttorniarlutik ukua partiit sinneri, sisamat aalajangiunnikuusaat siornarnisaq, Issittumik periusissiamut tunngasoq. Danskit iluminni aajuku oorit atugassaat. Danskinit, angallasiortunut, oorinik atuinialerput sorsuusiorlutik Danmarkimi akiligassat. Assersuutitut taalaarusuppara qanoq ingerlalluartigaat politiit angallataat Danmarkimi sanatitat qanoq torrallaatigaat. Maannakkullu uatsinnut nalunaarutigineqartoq, umiarsualiortartut Danmarkimiinngooq Issittumi angallatinut, nalimmassaasinnaanngillat. Piginngilaat svejserisinnaasut isforstærkningimik taaneqartartutut, sikusiutitut atorsinnaanissaanut, akuerisaasunik. Piginngilaat. Nunatsinni tulluartunik sanasinnaanngillat angallatinik. Kisianni imminnut isigigamik, umiarsualiorsinnaasut Issittumi, pissaanersuartut. Taamaammat ukua aningaasaliissutit Danmarkimi atugassaapput Danmarkimi suliffeqartitsiniarlutik. Uagullu naalakkersuisugut, naluara kikkut tunuliaqutigineraat taakku angernikuullutik oqarlutik, torrak qujanannguup ukua. Eqqarsaatigisassaq uaniippoq angallatit ullumikkut sisamaasut paarlanneqarnialerput pingasunik. Taakku pingasut 30 knuppersorsinnaanatik, 18 knuppersorsinnaasut ammasumik eqqartornikuuaat inissilersut. Angallatit, pingasut 18 knuppersorsinnaasut naluara maani, malinnaasuni umiartortut qassiunersut. 18 knuppersorluta nunarput imartarsua taama isorartutigisoq qanoq ililluta angallatinik pingasunik, nakkutilliiffigisinnaava? Pitsaanerussava? Uanga Danmarkimut pituttornertut taamaallaat isigaara annerusumik, iliuuseqarumanatik naalakkersuisooqatigiit uniffeqarnerat ajoraluartumik. Neriuppunga paasinartoq taanna. Tulleriiaateqattaarput nuanneq angummanniartarigaluarpunga neriorsorsinnaanngilassi tamassi angumerissallugu kisianni ujarleqattaalaarpunga, takivallaanngitsumik tassani iluaqaaq, naatsunnguanik, allakkaangassi. TikTokimiit taama oqartussaaffiit Qallunaat Nunaanniittut kalaallinik ingerlanneqalernissaat piffissanngorpoq. Aap, ilumoorpusi assersuut ataaseq tigussavara. Maannakkut angallannermut inatsit færdselslov aporfiuvoq nunatsinni annertoorujussuarmik. Naalakkersuisooqatigiillu tigujumanagu. Uanga siunnersuuteqarumagaluarama itigartitaavunga. Uanga soorlu assersuutigalugu aamma oqaatsinut tunngasoq siunnersuuteqaraluarama qaqeqqusaanngilara. Assigiinngitsorpassuit taakku tulleriiaateqattaarneri kinguneqartussaagaluaramik uagut nunatsinni kiffaanngissuseqarnerulluta nammineq inississinnaallugu eqqortoq qanoq isikkoqartikkusunnerlugu, qanoq assuunga aalajangiiffigisinnaanngorlugit. Soorlu taanna taava, snescooteriseqqammeqqippugut uagut, ilaasalu ilai oqaloqatigisakka oqartarput sooruna aatsaat nileereeruit snescootereqqusaasutit. Tulluartuunngilaq nunatsinnut. Ilumuuissorpoq, tulluanngivissorpoq. Taamaammat oqartussaaffiit, akisussaaffiit, Danmarkimiittut amerlanerit inatsisaannaapput, nunatsinnut nuutassaagaluit, angallannermut inatsit, sakkunut inatsit, inatsisaannaapput allaqqallutik soorlu våbenloven for Grønland, færdselsloven for Grønland. Sukkavallaamik oqalulerunarpunga, qilalerpunga. Kasuutta. Neriuppunga paasinartoq, assa, angummassinnaavarpasinngilagut uani. Sorlertuani siulliutilaarlara. Facebookimut saaqqipallalaarpunga. Karl Ove Huch, Trump Danmarkimut eqeersarput Inuit Nunaat Danmarkip kissumialerpaatigut. Lars Ujukku Petersen allappoq kikkunuku taakku inuinnaat. Taaneqartarami ila inuinnaat. Tassa imatut paasillugu allanut sinniisuunngitsoq. Imaanngitsoq ajortuusoq kisianni qinikkat allatut inissinneqartarput taavalu inuinnaat. Imaanngitsoq suunngitsut allatut. Pissaaneq annertunerpaaq qinersisartuniippoq inuinnarniippoq. Sooq taakkuummata inissiisartut pissaanermik atukkiisartut qinersinermikkut. Kisianni paasivara taanna oqariartuutit tassa Facebookikkoortoq Lars Ujukku Petersen apeqqutigisaa. Aamma paasinartorujuugami. Taava Facebookikkut ingerlarsulaariarlunga. Ludvig Rosing allappoq qinersiviup tulliani naalagaaffinngornissamut qassangatippiuk. Naleraq siuttuussappat imatut ersaritsigisumik taasinnaavara. Inatsisartunit tunuliaquteqarnissaq suliassat siulliit ilaanniissaaq kisiartaajunnani kisianni. Ataatsikkuugassat arlaqarput. Akisussaaffiit nunatsinniittut paarerusutagut ingerlaannaq nuussornissaat suliarineqassaaq. Sivisunavianngilaq taannartaa. Tullia, danskit naalagaaffiannut nalunaarneq aniniarluta kunngeqarfianniit uagut naalagaaffigerusuttugut. Taava tassani isumaqatiginninniarnerit aallartittussaapput. Tassani bloktilskuddi, Free Association suarsuppassuit tassani inissinneqartussaapput qanoq takorluugaqarnerluta. Taava naammassippat taakku isumaqatiginninniarnerit Inatsisartut taanna isumaqatigiissutaasut naalakkersuisut, danskillu naalakkersuisut akornanni akuerineqaqqaartussaavoq, akuerineqanngippat utertinneqarsinnaavoq nangeqqillugulu isumaqatiginninniarneq. Tassa imatut isumaqarpoq, ullulerneqarsinnaanngilaq qanoq sukkatigissanersoq, qanoq sivikitsigissanersoq, kisianni takorluugaqarsinnaavugut. Taava Inatsisartuni akuerineqarpat, qaammarsaajutigaluni innuttaasunut taasissutigineqassaaq. Tassanilu Inatsisartuni oqallisigineqareernikuussammat angerneq naameernerlu inissiffiginissaa uanga naatsorsuutigaara. Taannalu pereerpat ingerlaannaq tassa Folketingimut inissinneqassaaq. Taakku nalunaarutigisussaamikku aamma taasissutigalugu pisortatigoortumik kunngeqarfik Danmarki 98 procentimik millinera. FN-imullu aamma taanna nalunaarutigissavaat. Makku tamarmik suliarineranni FN-imut aamma qinnuteqaatit ingerlanneqartussaapput naalagaaffittut akuerineqarnissaq ujartorlugu. Kasuutta. Assersuutigullu 2018-imili atugara tassaavoq una pisinnaavoq EU-mi aninerput qiviaraanni taanna 82-imi innuttaasut taasitinneqarmata aniniarpugut 85-imi anivugut. Ukiut pingasut. Tuluit Nunaat, nuna anginerujorujussuaq uagutsinnit EU-mi aninniarsarimmat ukiut pingasut, cirka. Taamaammat uagut aamma takorloorparput qinigaaffiup tulliani tassa anisinnaavugut piumagutta. Kisianni imaassinnaavoq aamma amerlanerussuteqartut piumanngitsut. Kisianni taanna uanga qulakkeerlugu soorunami inissikkusuppunga assut. Petrine Sandgreen Reimer allappoq: Miti sooruna kisimi EU-mut aallartoq. Kalaallit Nunaat pineqartillugu ilaasoqassannginnami. Tassa terlinganiingaasiit suliarigamikku annaanaveersaarniarluta. Taava massakkut takusinnaavarsi politikerit ataaseq misiliisoq, Kalaallit Nunaat EU-mut uterteqqiinnarli, ilaasortanngoqqiinnarli, iluaquterpassuit illersussavarput. EU-mut ilaasortanngorniarneq nunatut ajornakusoortorujuuvoq. Aajuku inuit namminiilivissinnaannginnerarluta qinnuteqaqqeqqugaatigut ilaasortanngornissamut. Nunat EU-miittut ilaasortaasut tapiisussaagamik EU-mut inuuniarnermut taamatut taalluaannaraanni. Kisianni aninikuuvugut tunngavilersorluarnikuullutik kalaallit aamma takusinnaanngilara taanna ingerlaqqinnissaa. TikTokimut nuuallalaarpunga. Naorsiuta. Kalaallit namminersortut immaqa pitsaanerussaaq. Ja. Nak, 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 nak. Bum, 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 bum. 200 millioner til hver grønlænder, suugaluarnerpugut. Aana Malik Jeremiassen allappoq sooruna namminiilersinnaanngitsugut. Ataatsimoorsinnaannginnatta namminiilivinnissaq pillugu. Naleqqamiit siunnersuutigut tamarmik tamatigut itigartinneqartarput. Nuannersortai ajortortai tamarmik piumanagit inissittarpartiallat. Tusarusunngilaat, upperiumanngilaat. Sooq immaqa toqqaannartorujummik saqqummiisaratta. Aammalu immaqa, uanga tassa allat sinnerlugit akisinnaannginnakku. Kisianni aamma immaqa nammineq takorluugaqannginnamik, isumaqaramik, nunarput aatsaat aningaasarsiorluarpat, aatsaat suna tamaavia uagut aaqqereerutsigu, ukiorpassuarni Danmarkimi pigineqarnitsinni, danskisut innuttaassuseqarnitsinni, kinaassuseqarata ingerlarsornitsinni pisinnaanngitsut, aatsaat tassanngaannaq pippata, qanoq oqassuunga. Tassanngaannartumik nammineq aaqqippata aatsaat namminiilivissinnaasugut. Takorloorsinnaagunannginnamikku ulluinnarsiutigut qanoq pitsanngorsarsinnaanerlugit namminiilivinnerup aqqutigalugu ilagisaatut. Kisianni taava aperilaarlanga. Ilissi massakkut malinnaasusi, isumasiorneqarpisi USA-mut pigineqarusunnersusi imaluunniit Danmarkimut? Misissuineq kingulleq uanga takusara tassaarpasikkami amerlaneringooq, Danmarkimut pigineqarusunnerupput USA-miit. Uangalu eqqarsartaasinni uani imaappasikkami, uagut namminiilivinniarutta apeqqutaanngilaq kimik pigineqassaagut. Kimik kikkut suleqatigissavagut apeqqutaanerugunarami. Taamaammat, EU massakkumut taareernikuuaat EU-mut aalisagartassagut tunniussortarpagut, koruunimik tunigaangamitigut nammineq 8 kronimik 16 kronimik pissarsisarput. Tassa oorisiutigivaatigut. Atorluarpaatigut aasiit. Uagut pissarsiaqarfiginngilarput, EU pissarsiaqarpoq. Taamaammat ikiuisuusaarlutik pisarnerat 200 millioniminnguanik ukiumut tunniussillutik 1,6 milliard tungaanuusinnaagaluartut sinnerlugilluunniit, taanna allanngortariaqarpoq. Danmark kisianni niueqatigivarput EU-mut ilaasortaasuusaartikkaluarluta, uagut pissarsiaqarpallaarneq ajorluta nunatsinni. USA ataasinnguamilluunniit niueqatiginngilarput annerusumik, taakkulu sillimaniarnerput paaralugu. Tulleriiaattorujuugamik apeqquterpaaluit, isumasiuisumik takunngilanga. Okay, torrak. Hi from Nunavut. Pearl. Qanoruna Ulorsi 16. Malinnaanngitsuuippugut amassaa allaqattaarpusi amerlasuunik, qujanarsuaq allaqattaarassi. Ujartoraluarikkaakkua immaqa apeqqutit USA-mut, Danmarkimut, EU-mullu, massakkut ernumagaanni, immaqa tassunga sanguteqqilaarutsigu, ernumasoqarpa massakkut malinnaasunik. Arlaleriarlunga takugakku, inuit immaqa paasinartumik silaannarmiit tigooqqaallutik isumaqartut USA-mi saassutsilerpugut. Naamik. Danskinukua siorasaartittut uaguunngitsoq. Ja. Taannarluinnaq aamma tikilaarpaa Julie Olsen Petersen Facebookikkut. Soormiuna issiaqqattusi iliuuseqarsinnaanngilasi. Meeti allallu pilluta sullattut ingillusi utaqqiinnarpisigit. Uagut ajoraluartumik naalakkersuisuunnginnatta, naalakkersuisut taanna suliassarigaluaramikku. Pissaanerup pingasoqiusumik aggualunneqarnikuunera tassaniikkami. Aluufari qanga aallartikkavit aajutsisunga. Tassa tallimanut aallakaatitsillunga aallartikkama. Jens Tabaattuuk, ilanngussinnaaviuk? Massakkuunngitsoq, Jensi massakkut ilani ilagivai, neriartorpoq. Uanga kattornannguaq aamma neriartussaanga. Kisianni eqqarsaatigalugu una uterfigeqqilaartariaqarpasippara una ullumikkut siulliutilaarutsigu una USA-mut ernumassutit, Danmarkimut ernumassutit, imaluunniit EU-mut ernumassutit pigaasigit. Ernumassutigisarsilu sumiippa? Taanna uanga paaserusuttorujuuara erseqqissaalaarusullugu, torrak. Aamma Facebookikkuluuna takkuttoqartoq. Naamik uanga ernumatiginerpaavara ia iseqqissasoralugu. Aamma uanga taanna ernumassutigisinnaavara. Kisianni tassa uagut nammineq taanna iliuuseqarfigisinnaavarput, qinersisartut tassa taanna aalajangigassaat. Aamma neriuppunga allanngortoqassasut tulliani qinersinermi. Kim Møller allappoq: Uanga ernumanavianngilanga namminiilivinniartuugu-, tugununa tamaasa suleqatigisinnaavagut aappaannaaluunniit isumasiuineq upperinngilara. Tassa aamma Piluta Arlaneraq allappoq: Naamik ernumanngeqaanga. Naalakkersuisunngooq qallunaallu piareersarpaat USA-liarnissaq. Suut ilimagigaat isumaqatigiissutigissagaat. Massakkut qujanarsuaq tassa torrattorujuugami taanna, oqariartuut. Aamma siusinnerusukkut taanikuusara, uanga massakkut uteqqilaarusuppara partiit siuttui ataatsimiikkatta isumaqatigiissutigisarput ersarittorujuuvoq ataasiinnaavoq. Danskiunianngilagut, Amerikamiuunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Imatut paasillugu suleqateqarnissaq ataasinnguamilluunniit ajortussaatinngilarput. Kisianni massakkut piffissaq uunga killippoq. Qinersineq qallivoq. Naalakkersuisut iliuuseqarsinnaanerat killeqartorujorujorujunngoreerpoq. Uanga isumanni tassa taanna taanikuusara, qinersipallakkaluartoq iluarnerussagaluarpoq. Imaanngitsoq uanga naatsorsuutigaakka naalakkersuisut siulittaasunngulerlunga, qinigaanerpaajullunga inissilerlunga. Taanna tunngaviunngilaq. Tunngaviuvoq massakkut pisoqartuni qinersineq suaarutigineqarpat sapaatip akunneri arfinillit naalakkersuisut susinnaajunnaassagamik. Ulluinnarsiutit kisimik ingerlassinnaalissavaat. Qineqqusaarneq aallartittussaagami. Taamaammat kingusinnerpaamik februaarip qeqqani qinersineq suaarutigisussanngorlugu susinnaanerat qaangiutereerpoq. Iliuuseqarumanikuunngillat annerusumik, nikissinnaanikuunngillat sivisuumik, qallunaat tasiorluni taamaallaat iliuuseqarusukkamik. Taamaammat USA-liarnissaq angusaqarfiusinissaanik uanga takorluugaqarsinnaajunnaareerpunga. Kaammattuinikuugaluarpugut USA-mukassasut ingerlaannaq taavalu naapitsiniarlutik taamatut inississallutik. Broberg 74 allappoq TikTokikkut. Jo. Inuit ataasiakkaat isummerfiginianngilakka nalinginnaasumik kisianni una nalunngilara sooq apeqqutigineqarnersoq taamaammat, taava apeqqutaa qaqiinnassavara allappoq: Kuno qanoq isumaqarfigaasiuk USA-miinnera? Ersarissorujorujorujussuarmik taassavara. Uanga Inatsisartuni ilaasortat sumulluunniit angalagaangata kikkulluunniit qanoq oqarfigigaluaraangamikkit ajortussaatinngilara. Kiffaanngissuseqqartorujorujuupput Inatsisartuni ilaasortaasut. Nunani tamani. Ajuusaarnarnerpaaq uaniippoq naalakkersuisut ersarissinnaasimanngippata eqqissisaallutillu. Inuttarsiuineq pileriasaarami danskiorusuttunit sualummik. Kisianni aamma kalaallinik namminiilivikkusuttunik ernumalertunik. Ernumasaarisut amerlagamik. Taamaammat Kunup USA-miinnera unneqqarillunga taassavara ataasinnguamilluunniit ajortussamik, takusaqarfigisinnaanngilara. Oqalukkaangat uagut uagut imaappugut imaakkusuppugut kalaallit. Qinersisoqarpoq tunuliaqutaqarpoq. Partiiata taava oqarfigivaat naamik tunuliaqutaanngilagut. Kisianni anisinngikkunikku taamatut oqartoqarsinnaannginnami aamma. Gruppimi oqallisigisarpaat, qularutiginngivippara qanoq inissisimassanerluni namminiilivinnissaq USA suleqatiginissaa tamakku tamarmik eqqartornikuuaat, taava takusinnaanngilara qanoq ililluni ajortussaqarnersoq angalanera. Qaa unnummut aamma oqallitta unatut ittumik. Ilumuippusi tassa nerisussaallungaana aamma. Suulaanitoortoortungaana energiimik pilaarniarlugu. Karl Erik Lange uani apeqqutaa tigupallalaarpara. Takoqqissaavilluguna tassa naalagaaffinngornissaq pillugu inuiaat kalaallit taasineqalinngitsut Atassutip qammerpaa susoqartoruna. Atassuluna, ilaarluta 2018-imi siunnersuutiginikuusarput, saqqummiunnikuugaluaraat, qineqqusaat 18-imi Atassutit piumanngilaat akerlilerpaat, partiit tamarmik nikanarsarpaat, tikkuussisumik taasitserusukkaluaratta uagut. Taava massakkut saqqummiuteqqippaat, uagullu aamma naameerpugut sooq, una tunngavigalugu. Partiit tamarmik oqarnikuupput Pisariaqartitsinngilagut tikkuussisumik taasitsisoqarnissaanik, aalajangernissarput tullinnguuttoq. Isumaqatigaarput, taamaammat, tikkuussisumik taasitsisoqarnissaa pisariaqartinneqanngilaq. Taamaammallu, suliassat tulliat tassaavoq Naalakkersuisut tulliusussat. Namminiilivikkusuppata suliassaat tassaavoq 16-inik tunuliaqutaarluni Inatsisartuni. Danskinut nalunaarnissaq isumaqatiginninniarneq aallartikkusullugit. Taamaammat, qinersinerup qallilermat, taakku soorunami qineqqusaartut. Kasuutta? Qanoq neriorsorikka qeqqa? USA-mut ernumasunik, soqarpasippallaanngilaq. EU-mut, kajumittunik annerusumik soqarpasinngilaq imatut paasillugu, EU-mut pulaqqinnissaq danskit eqqartuligaat, ujartulerpasigaat, takusinnaanngilara sukutitaa iluaqutitaqassanersoq namminiilivinniarnermut suliaqartilluta aniffiginikuusarput pulaffigeqqillugu. Ila Danmarkimi aneqqaalaarta, taava ajorinngivippara isummersussaagaluarutta pulaqqinnissamut taamanikkussamut. Kisianni, ja. Qumiilaarami taanna. Torrak, nunatta namminersulernissaanut qunussutissaqanngilagut aamma USA figisassaanngilaq. Tassa uagut nammineerluta. Ilumuuippu, uanga tassaniittorujuugama, 72-it, ja, malinnaapput uani, 100 qassiunerput uani, 150 sinnilaarpai. Massakkumut apeqqutit soorlu oqartunga angummaffigisinnaanngivippakka. Kisianni unnugu Inatsisartuni gruppip ataatsimeeqqittussaavoq, ippassaq siulersuisuunerit ataatsimeeqatiginikuuagut, ulluni tulliuttuni susoqangaatsiartussaavoq. Piffissaqaleqqittaqattaalissaanga imatut liverlunga nassuiaasaqattaarlunga. Aana Ali Jafari ikkussimavaa Naalakkersuisut tassa, Itillimi isumaqatigiissut linkia ikkussimavaa, torrak qujanarujussuaq. Uteqqissavara soqutiginnikkussi kommunimut, ilagiinnut, nunaqarfinnut, Inatsisartunulluunniit sassarnissamut Naleqqamut, massakkut piffissalerujuuvusi, sapaatip akunneri pingasut missaanni. Kisianni piffissaqalaarpusi, sassarusukkussi, pisariaqartitsivugut nukinnik nunatsinni, allanngueqataarusuttunik, taava immikkoortortaqarfik imaluunniit allaffipput attavigisinnaavarsi. Siullertut piumagussi allaffipput attavigisinnarlugu taakku immikkoortortaqarfimmut aamma ingerlateqqissinnaagamisi. Ataqatigiissaarnerit apeqqutigineqaqattaartorujuupput, saqqummiuttussaavagut aamma piffissami qaninnermi inissisimanissaq tassani. Naatsorsuutigaara, periarfissaq arlaqaramik massakkut Naalakkersuisut siulittaasuanut, kisianni aamma Inatsisartunut. Inatsisartut aalajangiisinnaapput Naalakkersuisut siulittaasua aalajangiinngikkaluartoq. Assersuutigalugu ataasinngorpat suaarutigineqarsinnaavoq qinersisoqassasoq sapaatip akunneri arfinillit qaangiuppata. Ataatsikkuupajaassapput Inatsisartut kommunillu taanna ajuusaarnalaarpoq kisianni ajoqaajungilarma uagut taanna allatut suliarisimassagaluarpoq uagut siuttuugaluarutta kisianni tulliani tassa taanna neriussinnaavugut ilissi allanngorsinnaagissi. Kasuutta. Takullugu una Bobby allattoq. Bobby Ersina. Kasuutta ineqanngitsut perlertut qanoq inississinnaavisigik. Suliassanik peqarpugut tassani, siunnersuutinik Naleqqami suliaqarnikuuvugut, angerlarsimaffeqanngitsut amerlatsisarniaraat massakkut naalakkersuisooqatigiit siunnerfianniippoq, 75%-imik akitsorlugu, pisortat inaagaanni najugaqarneq. Taamaammat allatut, inissikkumaarpugut. Christine Hansen aperivoq unnugu arfineq-marlunut. Naamik arfineq-marlunut tassani Inatsisartut gruppia ataatsimeeqqissaagut. Taamaammat uagut, tassani naluara qanoq sivisutigisumik ataatsimiissanersugut sivisusinnaavoq. Sapaatip akunnera tulliunnguuttussaq, eqqartorniarlugu. Taamaammat ullumi takulaarlugu neriuppunga immaqa aqagu aallakaatitseqqissinnaassallunga. Kisianni qujanarujussuaq amerlaqaasi, allattut tamaavisa angummaffigisinnaanngivippakka. Tassunga killikkallalaarlunga unnuk qujanaq aamma qujanaq TikTokikkut gifterisaqattaartunut nuanneqaasiaasit. Ullumikkut qujanarujussuaq tusaqqiliuk TikTok taanna siulliullugu qamippara. Afslut. Kingornalu Facebook ullumikkut qujanarujussuaq YouTubemilu malinnaasut. Tusaqqilivippugut.